Posisi kamera lupa pencet bro. Start bro. Oke, sip. Halo mas bro, selamat siang. Hari ini mancing mas bro. Sebenarnya sudah lama sih libur dari pekerjaan, mancing terus tapi boncos terus mas bro, jadi belum bisa bikin konten. Mancing sih mancing terus, cuman selalu boncos mas bro. Hari ini coba lagi peruntungan. Ini sudah baru sampai di spot kita bro. Mudah-mudahan hari ini ada strike-nya. Target apa aja mas bro? Tadi kita berangkat bertiga, sekitar jam 9 berangkatnya. Bertiga sama adek sama istri jadi mereka mancing tegek bro, mancing kapar sama papuyung atau yang lain lah. Ini di lahan persawitan mas bro. Di sini sering sebenarnya sudah datangin spot di sini, cuman memang nggak ada ikannya. Kayaknya ada sih ikannya, cuman penasaran aja mas bro. Tempatnya bagus, coba-coba lagi, siapa tahu karena airnya kemarin agak dalam jadi ikannya masih nyebar. Mudah-mudahan hari ini ada sambaran. Oke mas bro, kita langsung aja menuju spotnya di dalam, agak di dalam mas bro. Oke sip, simak terus sampai selesai masuk ya bro. Kita udah sampai di spotnya begini mas bro, di dalam hutan-hutan ini airnya. Tadi coba-coba lempar mas bro, kita dapat satu sudah. Mudah-mudahan nanti ada tambahan lagi. Nanti kita masuk agak ke dalam-dalam mas bro, soalnya airnya di sana kayaknya dia sungainya. Ini luapan aja di sini. Oke mas bro, kita lanjut. Mudah-mudahan ada lagi tambahan. Sorry po, gak kerekam bro. Posisi kamera lupa pencet bro. Sip. Strike bro. Kita cari lagi bro. Masih ada. Strike bro. Strike bro. Oke. Sip. Oke bro. Tipis bro, tipis bro. Sip. Tambahan lagi kocolan bro, layak konsumsi lah. Sip.
datang tadi dari sana Mas Bro, di sebelah sana, jauh jalan ke arah sini sambil lempar, coba lempar sambil ngoyor-ngoyor juga. Ini hutan-hutan di pinggir kebun sawit hutan Mas Bro. Spotnya seperti ini. Nah, kalau dilihat sih spot-spot kayak gini potensial sebenarnya, banyak penghuninya, tapi ternyata sepi Mas Bro. Oke lah, nggak apa-apa lah. Oke Mas Bro, kita makan siang dulu Mas Bro. Cuci tangan dulu Bro. Tahu tadi bekal apa nih Bro, tadi disiapin sama istri. Makanan kampung Mas Bro, ampal jagung sama gorengan ayam. Terus pakai sendok lah, langsung aja. Oke Mas Bro, makan. Gak enak Mas Bro makan sendirian hutan ini. Nikmat. Sepi ya enggak Mas Bro? Enak kalau ada suara di sana Mas Bro. Habisin makan Mas Bro.
Kena bro. Sip, ulang lagi. Masih salah bro. Aduh, harimau hujan bro, mendung, angin deras. Sepertinya kita begini saja bro ya, kita pulang aja, takut nanti tambah deras anginnya dan hujan lebat nanti. Oke, terima kasih bro, sampai ketemu, salam strike dari Kalimantan. Oke bro, kita baru sampai di rumah, kita kehujanan tadi bro, pulang. Ini hasilnya, ini yang nggak sempat di kamera, dua ini yang sempat tadi bro. Ini agak lumayan lah ukurannya, tanggung-tanggung lah, paling 4 on ini. Lumayan lah bro hasil hari ini, daripada beberapa hari kita boncos terus bro. Oke, ini juga hasil mancing istri tadi bro. Nggak matok gue bro. Nah, susah, payah sekali cari ikan sekarang. Nah bro, kapar.